Ano, yung mga nakatalikod eh. Yee! Hawak, hawak. Hawak, hawak. Ayaw mo nakatalikod? Nakatalikod na! Oh, di ba? Ayaw na mag-ikot eh, Ano? Maylay. Basic lang, di ba, Lord? Nice one. Ako na nasa. Nice one. Nahilo ako! Nahilo na ako. Oh! Nakaka- Kanina hindi ganito pa ikot-ikot na tino. Masarap lang, basic lang. Oh, ayan na, Lord. Woo! Oh, ano? Nakakaano? Close na, sakto. Ano? Close na. Tayo na lang.